Фышықәса инарзынаԥшуа ауаажәлар агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази амобилтә еимадара Аҟәафони еицымҩаԥырго акциа «Насыԥ зцу цәыббра акы» аҳәаақәа ирҭагӡаны, социалтә ҭагылазаашьақәа уадаҩу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ашколтә маҭәахәқәа рыла ацхыраара рырҭоит. Кьараз анапаҵаҟа иҟоу аҭаацәарақәа шьыжьнаҵы афонд аофис хадахьы имҩахыҵхьан. Уаҟа дара атетрадқәеи, акаламқәеи, акарандашьқәеи, амшынҵақәеи, асахьаҭыхгатә маҭәарқәеи уҳәа аҵаратә процесс аҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәа рыла еиқәдыршәон. Уи аамышьҭахь русура иацырҵеит, Гәдоуҭа араион ақыҭақәа ирҭааит, раԥхьа изҭааз қыҭоуп Дәрыԥшь. Ари ақыҭаҿы Кьарази Аҟәафони рхаҭарнакцәа ихьысҳау ԥшьҭаацәарак ашколтә маҭәахәқәа рызнаргеит. Ҭыхра бзиа убома, уара? Аферым. Абри уара итәуп, бзианы аҵара ҵала. Лолита Чакараиаԥҳа хәҩык ахәыҷқәа дрануп, урҭ рахьынтә хҩык ашкол иҭоуп. 10-й класс ицо иауп, шестойгьы первый класс ицақәо иауп. Ацхыраара Кьараз исырҭоит Кристина, Кама, Кадыр, Аргәын, Аквафонагьы шәҭабуп шәасҳәоит, даара иҭабуп. Ҳәарада, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа рҿы ашкол ахь реибыҭара ауадаҩрақәа ацуп, ахарџьгьы маҷымкәа иагоит. Убри аҟнытә, иахьа аҭаацәа ирызшаз ашколтә маҭәахәқәа дара рзы цхыраагӡа дууп. Иҭабуп даараӡа иахьа шәахьаҳҭааз, ацхыраагӡа дууп иаҳзыжәуз, даара иҭабуп. Абзиа шәымазаат, шәаԥхьаҟа шәнапы злаку абзиара шәыманы, ацхыраара зышәҭаз ҳазегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Бзиара шәымазаат. Бзиа шәықәзаат. Хәҩык ахәыҷқәа сымоуп. Хәҩык, ааи. Урҭ рҟынтә ашкол ахь заҩ ицода? Хҩык ицоит. Аԥшьбатәи цап ҳакәын, аԥшьбатәи дсышьҭӡом, потому что я не могла их одевать. Анаҩс агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа аҳамҭақәа рыманы Лыхны ақыҭа иаҭааит. Аԥшьбатәи класс аҟны уахьцо, уара иарбан школу? Калдахәара, Калдахәара. Аҭаацәарақәа ирызшаз амаҭәарқәа рыхәҭак аахәан амобилтә еимадара Аҟәафон ахарџьала. Абар кыр шықәса аимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаареи Кьарази имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа. Иахьатәи агәыҳалалратә акциа еиҿкаауп Кьаразаа рымчқәа рыла, нас ҳаргьы ҳхы алаҳархәит. Ҳара Аҟәафон иаҳуеит еиуеиԥшым аканцелиартә товарқәа, атетрадқәа, акаламқәа. Ҳара ҳгәы иаанагоит, дара даара ахәыҷқәа ирыхәоит ҳәа. Насгьы ирнаҭоит ахәыҷқәа алшара, дара рпортфельқәа рҭәны ашкол ахь ацара. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳара ҳҩызцәа, ҳпартниорцәа Кьаразаа. Акциа «Насыԥ зцу цәыббра акы» аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, асеиԥш иҟоу ацхыраара ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.